Kab Nplias, cas koj mas cas tsis pom qab piav li os? Kuv Qaib Dib, kuv zoo li cas koj ho hais li ko na? Koj mas zoo nkauj los zoo, lub siab los zoo, tsim nyog lub ntuj pub koj los zoo nkauj. Pom ntshe twb los kuv yuav tsis zoo li koj hais thiab. Tos kuv hais tias koj zoo los koj tseem kam tham cov neeg txom txom nyem li kuv. Tab sis koj yog kuv ib leeg li xwb na, koj tsis txhob los tham cov neeg ntau li ntawm tej na. Hais tias koj tseem mus tham tus neeg tsis muaj chaw nyob ntawd dab tsi thiab? Koj tias kuv tsis muaj chaw nyob, koj tseem muaj tshaj kuv thiab los? Koj puas paub tias kuv yog xeev laus tus tub txib no? Neeg saib nyuaj li koj haj tseem hais los kuv dab tsi? Kuv xav tias neb tsis txhob sib cav lawm, sib cav mus tsis muaj nuj nqis dab tsi los. Kab Nplias, Kab Nplias. Koj tus neeg ko cas koj pheej ua luaj li? Koj niam zoo li thiab os. Pom Qaib Dib, kuv xav tias kom neb rov qab mus tsev muab tshob caj dej saib neb ntsej muag kom zoo neb mam rov tuaj tham nkauj dua na. Ib tug tham koj niam xwb, ib tug tham koj lam khib koj li. Txhob txhob tuaj hais. Mus no tsis los wb peev xwm na. Me yawm, koj niam lawv yuav txawj yug koj luag, yuav yug tau koj tus me ntxim ntxim kuv siab. Tiam neej no yog tsis tau koj ntshe kuv yuav rov qab yaj ntshis mus thawj dua thiab. Yog li ces koj tsis mus thawj thiab tau mas. Ab me, koj tseem tsis nyiam kuv me me tiag los? Yog koj hlub kuv mas kuv yeej muab kuv tus qaib dib no tua kiag koj noj tam sim no ntag tiag. Txhob hais tua qaib, txawm koj tua ntxhw koj tsis muaj suav pom kuv. Tsis hlub kuv los kav liam, kuv mam rov qab mus hlub kuv tus qab npua xwb. Kab Nplias, Koj yuav mus dab tsi na? Kuv tuaj, twb yog kuv mus tham Mim, Mim cem cem kuv, kuv thiaj li tuaj tham koj ntag, koj puas cem kuv na? Los kuv tsis cem koj, hais lus xwb yeej tsis ua cas. Kab Nplias, koj puas nyiam kuv na? Cas kuv nyiam nyiam koj, koj nyiam kuv lub siab los thaum twg lawm na? Kuv twb tsis tau nyiam, ntshe koj khaws tsis zoo ya dua twg lawm xwb. Yeej yog nrog koj xwb, rau qhov tias kuv nyiam nrog koj li. Nco ces kuj tuaj xwb, kuv twb tsis tau muaj tswv ne. Yog tsis tau muaj tswv no kuv ua koj tus tswv puas tau na? Tau kawg mas Pov. Leej muam, ua cas ntiaj teb no tseem tshuav tej tus ntxhais zoo nkauj li ko thiab na? Pov Qab Dib, tav no tseem tsis tau mus thawj thiab thiab los? Txhob hais kuv, kuv twb tsis hais koj a. Yog leej muam, tuaj mus dab tsi los leej nus, cas koj nyob ntawm koj? Kuv tuaj zov kuv pab nyuj xwb. Kuv nrog neb mus thiab puas tau na? Tsis txhob nrog mus, tsam aub tos. Kuv twb tsis nrog koj mus, koj txhob ua nkaim thab xwb os. Mus, ces tus nus wb mus los mam sib ntsib dua na. Koj ntshai koj cov nyuj tom kuv los? Tau txiv os, Pov Qab Dib. Kuv xav tias koj pom lawm no, kuv twb tsis hais koj. Koj pom li cas? Kuv tus qhaib dib ne. Kuv tus qhaib dib.